Bon dia minis. Kel video li N rizolvi na fazel pamodi N sa ta odja munti algen ta skrebe uns kuzas na facebook ki N ka sta dakordu. Sta munti algen ta skrebe ma é xinezis ki sa ta rapta kriansas dentu Kabu Verdi pa ba faze isu mas akilu ku korpu. Minis nu para. Nu para pamodi kuza ka sta bunitu. Algen ka ta kulpa algen sen prova. Ten otu ki skrebe ma ten serteza ma é xinês. Minis, spera fla nhos un kuza. Zé Katana é xinês? Parse-m ma nau. Minis, nu para. Nu para pamodi kuza ka sta bunitu más. Minis, dentu Kabu Verdi sta un monti rasa. Sta nijerianu, sta angulanu, sta senegalês, sta xinês, inkluindu nos kabuverdianus di dentu. Tudu algen é suspeitu timenti ka ten un kulpadu. Nos é tudu suspeitus timenti ka ten un kulpadu. Minis, nu sta li tanbe, nu ta kulpa guvernu i gentis otoridadi di raptus dentu Kabu Verdi. Es pode ser kulpadu di txeu kuza, mas disu ka nu kulpa-s. Pamodi úniku kulpadu disu é kes algen ki sa ta rapta minis. Pamodi ki seja mi, ki seja bo, ki seja gentis di guvernu ô ses fidjus, ki seja pulísias ô ses fidjus, nos tudu nu sta sujeita a ser vítima disu. Nos tudu nu pode ser raptadu un dia. Pur isu ki N ta fla nhos, úniku kulpadu li di déntu é kes algen ki sa ta rapta minis. Un kuza ki N ta fla nhos pa nu pidi, é pa nu pidi guvérnu ku otoridadis di ten más vijilánsia na nos téra, más kontrolu, ki isu ta para ka ta kontise más. Pamodi kel-li pode akontise ku mi ô ku bo, ku nos tudu. Minis, há dias N skrebe uns kuza sobri isu na nha Facebook. Un vizinhu di meu na Kabu Verdi skrebe di baxu. N sabe ma e ta oia kel vídiu li, pamodi e ta sigi-m. É pa bo ki N sa ta fala. E skrebe di baxu, Ah, na Fransa ta dizaparese algen tudu dia, kuzê ki ten? Ah? Pamodi na Fransa ta dizaparese algen tudu dia? É normal pa bo ki ta dizaparese algen na bu tera? Na modi rifleti antis di bu fala asnera. Ah? Dizaparesimentu di un algen é ka normal nen na stranjeru nen na nos tera. Dizaparesimentu di un algen é tristi, é más pior ki morti. N ka ta dizeja isu na bu família, nen ku bo. Minis, ami oji N pode fla nhos ma N sabe di kuzê ki N sa ta fala. Pamodi nha subrinhu perde dentu praia, e tinha 18 anu di idadi, pa oji ka parse. Nton, Nhos diskulpa-m. Nton, N pode fla nhos ma mi i tel, ma N sabe kuzê ki é dór di dizaparisimentu di un algen. É un dór sen fin, minis. Kada vês ki bu lenbra, é un dór sen fin. Mórti inda, bu ta, bu ta fla dja móre, bu ta seita. Mas dizaparisimentu di un algen. Nu ka ta sabe splika ki tipu dór. Ami N sabe ki tipu dór pamodi dja kontise na nha família. Pur isu N ta fla nhos minis, ka nu kulpa ningen. Úniku kulpadu li di déntu é kes algen ki sa ta rapta. I mi u ki N ta fala oji pa nha povu, pa nos tudu. Nu faze atenson na nos. Nu faze atenson na nos fidju. Kel-li ki é soluson nes mumentu. Pamodi nos ninhun nu ka sta na abrigu. Ora ki nos fidju ta sai di dentu kaza, nu papia ku nos fidju tudu dia, ka nu kansa. Si bu bai bu kontra ku vizinhu na kaminhu, da-u buleia pa traze-u kaza, ka bu toma buleia. Pamodi minis u ki nu ka sabe é ki asves é kes algen ki nu konxe mesmu ki ta rapta-nu pamodi konfiansa. Nu fala ku nos fidju. Algen da-u buleia ka bu toma. Bu sai di skola retu kaza. Algen fala ku bo na kaminhu, un algen stranhu ki bu ka konxe. Si bu odja-l ku un jéstu mariadu, grita pidi ajuda. Úniku soluson ki nu tene gósi é kel-li, minis. Pamodi nos ninhun nu ka sta na abrigu. Nos tudu nu pode ser vítima un dia ô otu. Ki seja gentis di guvérnu, ki seja ses fidju, ki seja pulísia, ki seja ses fidjus. Nos tudu nu pode ser vítima. Nton, nu para ku kulpa kunpanheru. Úniku kulpadu oji en dia é kes algen ki sa ta rapta. Nu spera ti ki nu pega un algen ta faze un kuza, nu kumsa kulpa-l. Minis, N sabe ma é tristi pa nos téra, é tristi pa nos. Mas úniku kuza ki nu ten ki faze gósi é pidi guvérnu i otoridadis di ten más vijilánsia i kontrolu na nos téra. Kel é úniku kuza ki nu pode faze. Divagar na mundu.